Hi guys, panibagong umaga, panibagong project, panibagong blessing. So, nagpapasalamat kita hadton mga tawo nga natapod ha aton nga diri kita nawawara han trabaho. Siyempre, puhunan, quality nga trabaho. Yan. Diri kita magpinatuyaw-tuyaw ha trabaho. Kay magpinatuyaw-tuyaw kita ngani, waray makuha aton. So, adi kita San Jorge. San Jorge, Samar. Tingnan ko covered court. Ceiling installation. So, aton may mga karuyag magpatrabaho dida, pila na kita, damo nagme-message ha aton, pero usa-usahon ta kamo, guys. So, siya la, maupay nga